Inya iti nakaipundasyonan iti pamati tayo. Matthew 7:24 to 29. Ngarol siya sinuman adungeg kadagiti nga sao ket tungpalo na ida mayarig iti masirib a bato. Nagpatakder iti balay na iti rabaw ti tao. Nagturo ken nagangin iti napigsa ken naglayos ngem saan anar baday ta balay. Agsipud tan na ipatakder iti rabaw iti bato. Ngem ti siya sinuman adungeg kadagiti sao ket di natungpalan ida mayari iti mahag a tao ang nagpatakder iti balay na iti kadaratan. Nagturo ken nagangin iti napigsa ken naglayos ket narbaday ta balay nakaamamak ti panakarbana. Idine saon ni Jesus daytoy nasdaaw dagiti tattao iti wagas iti panangisuro na. Tinangisuro akas maysa nga adan iti turay saan akas kadagiti mamaestruda iti linteg. Duwa nga klasen iti pamati iti tao. Okay. Duwa nga nagaramid iti balay parehas. Ket dito nga minsay ayan tayo ditoy. Ada tayo ba iti tao nga nagaramid iti balay nga iti pundasyon ket bato? Wenno iti tao nga nagaramid iti balay ket pundasyon na ket darat. Okay. Naibasan iti istorya ditoy. Nga DJ maysa nga tao nagaramid iti balay na ket ti pundasyon na ket bato. Okay. Diyan ikadua nga tao nagaramid ti balay na pundasyon na ket kadaratan. Okay. Amuyo DJ bato iparang na ni Jesus. It is only through Jesus Christ, by grace, through faith in Christ alone. Dahito iti ibagbagana iti bato. Okay. DJ darat irepresentana iti man's effort, man's own strength, bilag ti tao, pigsan iti tao, bukod nga laing iti tao, ken may sapay. Okay, may sapay, irepresent na iti relihiyon ti tao. Masapol nga maawatan nyo rito. Ti relihiyon gamin, i-discriminate na ti tao. Gaputan mo saan ka nga membro, ije relihiyon na. They will discriminate you. Sabali na. Kunada. Dat tayo na sa isaya at tayo. Dat tayo lang ti may salakan. Remember that. Kasjay ayati sa unya ako Diyos. God loves all people of the world. God wants kayat na nga maisalakan amin nga tao. Isu nga kasjay. Ket amuyo iti panagaramit iti rabaw iti bato iti pundasyon. Okay, nagrigat dayta. Ken ti balay gayam iparang na iti good works. Iparang nati faith. Gaputa ko na ni Santiago, faith without good works is dead. Gamin amin nga tao ada aramid na. Ngem saan tayo nga muno niya ti pundasyon jay aramid na. No pamati baday ta ka na Jesus. Iso nga dito maawatan nyo. DJ balay nga makita iparparang nati good works in faith. Ngum ni Santiago may sa DJ faith in good work. May sa DJ. Gaputan mo adati pamatim adati good work mo. Ngum ti religion is insina nati good work in faith. Sabali to good work, sabali ti pamati. Kunada is nga faith plus good works kunada. But ni Santiago may sa ti pamati kun good works. Hallelujah. Nawatan tayo ito nga kakabsat. Isu nga ti balay. Okay. Dahita iti naimbag nga aramid kun pamatin nga makikita iti tao. Ket anya iti naipundasyonan dahita good works mo. Is it your man's effort? Is it your own wisdom?
Is it your religion? Okay? Man's own strength? Okay? Amo yung nubatuti pagaramidam ti pundasyon ti balay mo. Nagrigat. Nagrigat de tahan nga nalaka. Okay? Narigat de tangam nabakod. Okay? Ti darat naglaka. Instant. Ado ti mahilig ti instant. Ngum instant mat nga badadao. Nagado iti produkto tata. Ngagat-gatangan iti online. Okay. Nalaka. Ngum nalaka nga madadao. Dagijay nga narigat. Dagijay heavy duty. Isuda dagijay nga narigat. Ngum isuda iti bumayag. Ayateng nga kakabsat na ipundasyonan iti pamati tayo. Is it Jesus Christ? Dijay batu parang na ni Jesus. The rock is Jesus Christ. Okay. Kat mapantayo. Kayat nga sawon dyan ang ipundar iti pamati na iti good works na kani Jesus. Kayat nga sawon nga daytoy nga good works ko, daytoy nga balay ko, it is not me, it is not my own wisdom, it is not my own strength, it is not my own religion. It is Jesus Christ. Hallelujah. Kat nung mapantayo ka na Jesus, pamati, kasano nga umay iti pamati, by hearing in hearing, agdengeg, nadubli di jay, uri kita niyo jay, Romans 10:17. Nadubli di jay, panagdengeg, nadubli di jay, amu tayo mat nung maidubli-dubli, i-emphasize na. Gaputan nung mamingsan kaslakurang. Isu nga, hearing and hearing the word of Christ. Uren o balik-balik tadang ti Bible. Dijay kunak nga, dagiti rin mang ay nga tao. Okay. Dagijay nga nagdengeg. Dagijay nga nagmeditate. Dagijay nga nag-study. Iti word of God. Day and night. Jeremiah chapter 17. Psalms chapter 1. Kan Joshua 1:8. Okay. Dagijay nga agdengeg kan agaramid iti pagayatan ni Apo Diyos. Hallelujah. Amuyo in my life, because of the word of God nga nangngeg ko. Hallelujah. Awan masapol nga DJ day and night talaga nga ako ay. Amoy day and night iti Psalms chapter 1 verse 2. Talaga nga na imulang nga iti pusok tatanga 2025. Hallelujah. Isu nga masapol nga agriingak alas 4. Meditate His word. Study His word. Kanda ito'y sumarunun. Ag-exercise akpan. Agluto akpay. Numalpas ko dagi jay. Agdigos akpay. Okay. Tapno presko tayo. Sumaruno. Agibingayat. Ibingay ko ti integ ni Apo Diyos. Iti puso. Takayat ko nga i-share. Tainto numang ganyo ayatan nga kakabsat. Kat mabindisyonan kayo mat. Hallelujah. Mangugyo iti sasaw ni Apo Diyos ayatan nga kakabsat. Napan dito iso nga agriingak. I will meditate the word of God. Okay. Dajati aramidan. Kana dadumapay nga kan mangrugi iti trabaho iti the whole day. Mapan iti Bible study. Agbisita. Tulungak ni Mrs. ko iti trabaho na. Okay. Kat rabi ag-study para iti bigat manan ingasasa una. Gaputa nukas jay gayam iti aramiden mapuno iti sao ni Apo Diyos. Awan iti lugar ti evil ijay panunutay. Awan iti lugar iti unbelief ijay panunutay. Gaputa kunana no i-meditate mo iti word of God day and night. You are like a tree planted by the streams of water
Dayjay mo ti kunana iti Salmo, dayjay mo ti kunana iti Jeremiah, nga naiarig iti kayo, nga rumamot, umunag ti ramot na, tapno no umay ti angin saan nga matumba. Okay, ti bulong na, ket always green nga kanayon uray umay iti kalgaw. Okay, uray napigsa ti init, saan to nga malaylay. Kas jay dagiti na iramot ti sao ni Apo Diyos. Okay. Kas jay daytoy na mula iti bat na pundasyon ti batu ti balay na. Daytoy ti truth. Na mati man winuhaan. Religyoso man winuhaan. Magna tayo nga magna iti bagyo ti biyan. Nga kasla ni Peter. Matisting mo inya iti good works tayo. No day taba nga good works mo, kat na ipundar ka ni Jesus. Hallelujah, iti panagpastor ko, panamatik ka niya Apo Diyos, nagado nga bagyo iti biyag. Amuyo iti nasakit, ti kasasakitan, DJ close friend mo. Aro dagayam iti makigayam nga saan nga pudno nga gayam. Okay, nga ididamdamo ko't mayat dasi. Mayat ni pastor. Ngum no ada makita da nga kamalik. Ayan, mo pandi ichismis. Kastoy gayam ni pastor. Uray kitahan nyo ijay Bible saan nga perfecto dagiti propita, dagiti heroes of faith. They are not perfect. Hallelujah. Uray kitam ni Abraham nga father of faith. Inulbod na ni asawa na. Okay, inulbodan na ni Abimelech. Sumaruno ni Isaac. Dinubli na di inaramin ni Abraham. Sumaruno ni Jacob. Dinisip na ni Esau. Okay. They are all have fault. Ada amin ti kamalida. They are not perfect. Uray ni Moses, he is a murderer. Uray ni David, adulterer. Solomon, mas grabe mo't dayay. Hallelujah. Mapan iti New Testament ni Peter, 3 times nga deny na ni Jesus. Uray ni Apostle Paul, they didn't become perfect. Ngumay sa ada pamati da ka ni Jesus, ada pamati da ka ni Apo Diyos. Isu nga maikas kasabati nagan. Ngum ayaw no, dagiti tattao nga legalistic, makita dati good works mo, they will praise you. Ngum no makita da iti fault mo, ichismis da dayjay iti napadasa. Nagbalin nga close friend mo, ngum isu dagayan ti mang ichismis ken ka. Nagsakit ngam gapu iti word of God nga nangangagan tayo, damor pay nga pinmigsa tayo. Hallelujah. Ngano iti darat no iti naipundar siguro iti pamatik ni pastor, naipundar ti pamatik ni Moses, naipundar ti pamatik iti tao, ni mayor, ni kapitan, ni presidente, iti tao iti kaaruban. No dayjay iti naipundaran iti pamati, no iti man's strength ko. Siguro nagsardeng akon. Ado ti nagsardeng gaputa saan nga batuhan nga ni Jesus iti naipundaran ti pamati da. Iti good works da. Okay, sika gayam. Nya ti naipundaran iti pamati. Amuyo iti pamati kas lamasar dayta. Siya kat agpuspos apak dati 20 lang ti kayak. Tata kaya kun iti 60. Okay. Ag-exercise lang ti up and down ay jack. A jumping jack. Sang agasot ti kayak idi tata kaya kun ti 350. Kanda dumapay nga exercise ko. No exercise mo iti pamati mo, you will become stronger. Aniyaman nga umay ti bagyo ti biag na pigsaka. Amen.